Esta será la habitación de mi mamá para cuando venga de Colombia. Y la de mi mamá también, cuando venga de Barcelona. ¡Las dos! ¡Aquí! ¡Juntas! ¡Cariño! ¡Ven a ver lo que encontré! Voy. Cariño, mira. Sí. Esto va a ser perfecto para nuestro huerto. Bonjour. Votre mari m'a demandé de voir pour les travaux. Ah oui, bonjour. Allez-y, entrez. Mon mari n'est pas là, il travaille, mais merci en tout cas de venir nous aider. C'est vrai que on n'a pas trop le temps de s'occuper des travaux là, avec la grossesse. C'est là qu'il faut commencer, juste là dans cette pièce. Vous avez de la chance. Vous avez une belle famille. Votre café. Non, je regardais. Sortez d'ici, allez-vous-en! Te he llamado por lo menos 10 veces y no me has cogido el teléfono. Perdón, es que tenía una reunión en el instituto y lo tenía en silencio. ¿Has bebido? No. Hoy ha venido el vecino. No me cae bien este tipo. Lo llevo al comedor y de repente se sube a la habitación. Pues no sé, estará buscando algo para la obra o tomando medidas, no sé. Es extraño, te digo. ¡Nos quería robar al bebé! De todos modos, a ti te da igual. Pasas de nuestra hija. Resulta fácil para ti, nunca estás. No me ayudas en nada. Pues alguien tiene que trabajar para pagar esta casa. Perdón, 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 perdón. Es que estoy muy cansado y las cosas no han estado nada bien. Pero me siento muy feliz de estar aquí. Ya verás, vamos a vivir momentos maravillosos aquí. ¿Sabes qué? A veces me parece que te arrepientes de que me haya quedado embarazada. No, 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 no digas eso, mi amor. No, no. Ya está muy tarde. Nos vendría bien descansar un poco, ¿sí? Vamos a dormir, mañana estaremos mejor. Votre mari n'est pas là. Bougez pas.
votre bébé. J'en ai un, moi aussi. Je sais pas où il est. Sa mère est partie avec. Il me manque. C'est comme si on m'avait volé. Là. ¿Estás bien? ¿Qué pasó? ¿Llamaste a urgencias? Me he defendido. He protegido a nuestro bebé. Thank you.
amor? ¿Qué te pasa? Dejaste sola con el vecino. ¿Y tú has querido enterrarlo en el jardín? ¿Qué dices? Me has manipulado. Desde que tenemos al bebé has cambiado. Tú no querías tener a este bebé. ¿Dónde está? Tranquila. Cálmate. Respira. ¡Se acabó! ¡Ábreme! A mí también la vida. Yo también estoy sufriendo con esto. ¿Qué? ¿Después del bebé te vas a deshacer de mí también? ¿Cuál bebé? ¡Basta ya con esa historia! ¡Murió! ¡Nació muerto! ¡Volvimos del hospital solos! ¡Nunca ha habido un bebé en esta casa! Esta es la realidad. Tienes que aceptarla. ¿Y el vecino? Fue un accidente. Yo solo quería protegerte. Ya había perdido al bebé, no podía perderte a ti también. He matado al vecino sin razón. Estoy loca. No. Tú no estás loca, mi amor. Es solo una depresión, un bajón momentáneo. Pero ya verás, te pondrás mejor. Solo tienes que aceptar la realidad. Te quiero, mi amor. Te amo. Esto no es amor. El amor no mata, el amor no destruye. El amor no entierra. Tú y yo lo arruinamos todo. ¡Esto es la realidad! No. El amor es más fuerte. Mírame. El amor es más fuerte. Tú me hiciste sufrir. Me hiciste daño. Pero ya se acabó. No. Ya verás, hemos sufrido los dos, pero con el tiempo lo superaremos y podrás aceptar la realidad. Jamás aceptaré esta realidad.